Ekspresi literasi siswa SMA Negeri 1 Sungai Rumbai, zaman now. Badia Japan bari dahulu, panembak kapalo di muaro, bari ampun ambo dahulu, dek hadirin kasadoni. Sairing balam coba laba, barabah lalu balam mandi, sairing salam nanco sambah, sambah lalu salam kembali. Nak duo pantun sairiang, burung murak jo burung mula, menari ateh pamata, siriah galak pinang menari, bapak jo ibu men Allah datang. Tanam siriah jo tabu udang, tanam karakok di halaman, cabilah siriah, gatoklah pinang, nak sah